Wel, am blwyddyn, rwy'n ame y byddai unrhyw un ohono ni wedi rhagweld blwyddyn mor gythryblus. Yn Actif a Cynghorydd Sir Gaerfyrddin, i ni'n ymwybodol iawn o'r ffordd mae'r pandemig yma wedi effeithio ar iechyd a llesiant cynifer o bobl. Gan fod sawl gwasanaeth wedi cael, i ni wedi cael ein cyfyngu o ran y ffordd y gallwn ni helpu i gadw'n heini ac yn iach, yn gorfforol ac yn feddyliol. Ond dyw hynny erioed wedi ein hatal ni rhag meddwl amdanoch na gwneud yr hynna allwn wneud. Rydyn ni yma heno i ddathlu Noson Wobrau, fwyaf mawreddog actif a Gwobrau Chwaraeon, sy'n anrhydeddu'r athletwyr, y tîmau, y clybiau, yr ysgolion a'r unigolion mwyaf ysbrydoledig sy'n byw yn Sir Gaerfyrddin, neu sy'n dod o Sir Gaerfyrddin. Mae bob amser yn fraint cyrraedd yr adeg yma o'r flwyddyn i fyfyrio ar flwyddyn o chwaraeon ac mae'n tynnu sylw at y ffordd mae'n sir ni'n parhau i hybu chwaraeon drwy ein ffocws ei datblygiad a'n cyflawniadau. Mae'r flwyddyn diwethaf wedi bod yn eithriadol, gan nad oes llawer o chwaraeon wedi cynnal oherwydd pandemig Covid-19. Ni allwn ni gyflwyno'r gwobrau i chi yn y fformat arferol, felly yn lle hynny, i ni manteisio ar y cyfle yma i ddathlu cyflawniadau rhai o'n hen enillwyr. Yn ystod yr wythnos yma, byddwch chi'n gweld rhai o uchelbwyntiau chwaraeon y dalent ragorol sydd gennym ni yn ein sir. A gobeithio'n y byddwch yn mwynhau ei gwylio. Cyn i ni ddechrau, hoffwn ni dalu teyrngedfer i gyflwynydd ein gwobrau blaenorol sydd yn drist iawn wedi marw yn ddiweddar. Roedd Tomo yn wyneb cyfarwydd yn ein gwobrau chwaraeon, yn rhan anatod o lwyddiant y noson, a bydd pawb yn gweld eisiau ei bersonoliaeth groesawgar a chynnes. O bawb yng Nghyngor Sir Gaerfyrddin, diolch yn fawr. I gyflwyno'r categoriau cyntaf, dyma un o ser chwaraeon gorau Sir Gaerfyrddin, Liam Lloyd. Welcome to the first evening of Active Sports Awards. I am Liam Lloyd, GB Traffic from Llanelli, and it is a great honour to be part of the awards celebrating athletes, coaches, teams and clubs from Carmarthenshire, which will hopefully inspire others to be active. As a GB athlete, I have been fortunate to travel and compete across the world in destinations such as Cape Town, Australia and Canada. This has been a fantastic experience and one of the biggest highlights of my career so far is competing for Wales at the Commonwealth Games. I aspire to compete in Ironman Wales in the near future and I am keen to continue coaching future triathletes in and around Carmarthenshire. Tonight we celebrate winners from the Young Sportsman and Young Sportswoman categories, an award that presented to the young athletes who have achieved success at international level, representing Wales within their sport. We hope you enjoy your evening. Cafodd Joel yn gennych llwyddiant yn 2013 a 2014 yn ei gamsydd beicio. Yn 2013 cafodd Joe dymor gwych gan gystadlu mewn rasys beicio ar ffordd a thrac, gan ennill dros 45 o rasys a chafodd ei ddewis hefyd ar gyfer tîm talentau Prydain Fawr ar gyfer y gemau Olympaidd. Yn 2014 enillodd fedal arian yn y bencampwriaeth rasys ymlyd Ewropeaidd ar y trac i dîmau iau, a medal efydd ym mhencampwriaeth beicio trac iau Ewropeaidd Madison yn Sbaen. Ac yna enillodd fedal air wych ym mhencampwriaeth prawf amser iau Prydain dros kilometr. Ers ennill y gwobrau mae Joe wedi cystadlu yng Nghemau'r Gymanwlad ac wedi cynrychioli Prydain Fawr yn y rasys clasurol dan 23 oed, yn ogystal â chynrychioli Cymru a Prydain Fawr dros y byd. Yn 2015, roedd Nathan yn fyfyriwr yng Ngholeg Sir Gar ac yn gyn-ddisgybl Ysgol Coedca. Bu Nathan yn cystadlu gyda'r Waywffon yn y categori o dan 17 oed a daeth gyntaf yng Nghymru a pedwerydd yn y Deyrnas Unedig. Enillodd Nathan pencampwriaeth y gemau Celtaidd wrth daflu 61 metr, sef ei bellter gorau erioed, a chafodd fedal am recod y stadiwm. Ers ennill y Wobr yn 2015, mae Nathan wedi gwella ar ei bellter gorau erioed gan gyrraedd pedwerydd yn y Deyrnas Unedig. Mae dal yn cystadlu'n llwyddiannus yng Ngyngrau'r Athletau Cymru a'r Gyngrau'r Brydeinig bob blwyddyn, a mae'n falch iawn i barhau i fod yn rhan o garfan Cymru.
Mae Liam Byd yn gymnastwr ymroddedig gyda gawydd pendant ac roedd hyn yn gyrru ei amserlen y ffordd i galed 26 awr yr wythnos. Yn 2016 cafodd ei ddewis yn gynrychioli Cymru mewn cystadleuaeth ryngwladol ac roedd yn rhan o dîm gymnastig buddigol Cymru a fu cystadlu yn gystadleuaeth gwledydd Prydain ym mis Tachwedd. Daeth hefyd yn drydydd yn y gystadleuaeth gymnastig graddau elit Prydain gan gadw ei safle yng Ngharfan Prydain Fawr. Roedd hefyd yn un o 3 gymnastwr yn unig ym Mhrydain Fawr a'r unig un yng Nghymru i ddod yn rhan o garfan elit gymnastig Prydain dan 12 oed. Roedd Ben Thomas sy'n aelod o glwb athletau Actif Sir Gaerfyrddin wedi ragori yn ei gamp yn 2017 a 2018. Yn 2017, roedd ymhlith y 3 uchaf yn y Deyrnas Unedig wrth redeg rasys 1,500 ac yn y ras ffos a fferth dros bellter o 200 metr yn y grŵp dan 17 oed. Yn 2018, cynrychiolodd Ben Cymru a Phrydain mewn cystadlaethau niferus gan gynnwys pencampwriaeth athletau Ewrop yn Hwngari. Ers ennill y wobr, mae Ben yn parhau i ragori ar lefel ryngwladol ac mae'n rhan o raglen dyfodol gemau'r gymanwlad gan athletau Cymru yn ogystal â hwb talent athletau Prydain ym Mhrifysgol Prydain. Yn 2019, cystadlodd Justin yn karate kumate, ac ef oedd yn y safle cyntaf yng Nghymru, y cyntaf ym Mhrydain a trydydd yn y byd. Daeth Justin yn gyntaf ym Mhencampwriaethau Ewrop yn Iwerddon ym mis Hydref 2018 ac yn gyntaf ym Mhencampwriaethau Prydain yn Northampton ym mis Gorffennaf 2019. Roedd Justin yn unigolyn ymroddedig a gweithgar oedd yn cydbwyso'r byd academaidd a'i ddyletswyddau chwaraeon cenedlaethol a rhyngwladol. Yn ystod tymor 2013 a 2014, iddi brofi yn hawster o ganlyniad i anaf, bu Nicara yn gweithio'n galed i ennill lle yng Ngarfan Gymnasteg Rhythmig Cymru ar gyfer gemau'r gymanwlad, lle helpodd ennill medal arian ar y digwyddiad i tîmau. Yn ogystal â hyn, bu Nicara yn cystadlu ym Mhencampwriaeth Prydain ar yr offer, lle daeth yn ail ddwywaith ac yn gyntaf ddwywaith. Oherwydd anaf parhaus, roedd yn rhaid i Nicara ymddeol o gystadlu, ond mae'n parhau o fewn y gamp trwy hyfforddi yn ei chlwb lleol gymnasteg rhythmig Llanelli. Yn ystod 2014, cafodd Manon gynlyniadau rhagorol y lefel Ewropeaidd a lefel y byd. Roedd yn aelod o Academi Gemau Olympaidd Beicio Prydain ac enillodd fedal aur yng ngystadleuaeth beicio tract yn 18 a 23 oed Ewrop. Y ras ymlyd i dîm o ferched a ras bwyntiau i ferched. Enillodd fedal arian hefyd ym Mhencampwriaethau beicio tract cenedlaethol Prydain, y ras ymlyd unigol i ferched. Ers ennill y wobr, mae Manon wedi parhau ei llwyddiant ac wedi ennill sawl medal fel rhan o ras ymlyd i dîmau ar lefel ryngwladol ac Ewropeaidd. Yn 2015, Ella oedd pencampwr Omniwm Prydain o dan 16 oed a'r pencampwr cenedlaethol yn y prawf amser 500 metr. Cynrychiolodd Ella Prydain Fawr yn y Gemau Olympaidd Ieuenctid yn Hwngari, lle gorffennodd yn bumed yn y ras ar y ffordd ac yn seithfed yn y ras prawf amser. Roedd hi hefyd yn rhif 1 ym Prydain Fawr yn ei chategori oedran ac fe dewiswyd i fod yn rhan o dîm beicio iau Prydain. Ers ennill y gwobr, mae Ella wedi dod yn bencampwr Prydain deirgwaith ac yn bencampwr rasys ymlyd i dîmau yn ystod pencampwriaeth trac cenedlaethol Prydain yn 2020.
Yn 2016, cafodd Jessica dymor gwych yn ennill medal arian ym mhencampwriaethau trac rasio iau'r byd, medal efydd ym mhencampwriaethau trac omnium iau Ewrop, a phencampwriaethau iau Ewrop o ran y ras ymlyd i dimau. Yn 2018, Jessica oedd pencampraig Prydain am y 7fed tro ar gyfer beicio'r y ffordd a thrac, ac roedd yn rhan o Academi Hun Prydain Fawr. Cynrychiolodd Jessica Gymru a thîm Prydain Fawr y sawl achlysur, oedd yn cynnwys cynrychioli Cymru yng Nghemau'r Gymlanwlad yn Awstralia mis Ebrill. Ar ôl symud categori iau i'r categori hun yn 2018, Jessica oedd y beiciwr Prydeinig cyntaf erioed, ennill ras ffordd Prydain yn ystod i'r blwyddyn gyntaf fel beiciwr hun. Ers ennill y Wobrau, mae Jessica wedi parhau ei llwyddiant ac mae bellach yn rhan o tîm proffesiynol Mitchelton Scott. Yn 2019, ar ôl cynrychioli Cymru ar lefel iau, cafodd Lara ei chap ryngwladol gyntaf wrth gynrychioli Cymru ym mhencampwriaethau tennis bwrdd y Gymlanwlad yn India. Yn ystod 2019, enillodd Lara medal aur wrth gynrychioli Cymru ym mhencampwriaethau ryngwladol uwch-ysgolion yn y digwyddiad i dimau dan 18 oed. Ac eto enillodd medal aur i ysgol St Michael. Ers ennill y Wobrau, mae Lara yn rhan o gynllun athletwyr Elit Chwaraeon Cymru ac yn rhan o raglen Elit Tennis Fwrdd Cymru. Mae Lara yn edrych ymlaen at gystadlu pan fydd y canllawiau a'r cyfyngiadau'n ganiatáu. What an inspiration. To have produced such high caliber young athletes shows the determination of the young people that we have here in Carmarthenshire. This is testament to the coaches, volunteers and families that support these athletes week in, week out. The future of our county looks very exciting indeed. Thank you for watching this evening and be sure to join us again tomorrow as we celebrate team, young team and club of the year categories.